Teuntang beuet bak kubu, mandum peugah sunat. Mandum mazhab peugah sunat. Hana nyang peugah meukruh meusaboh, hana nyang peugah hareuem meusaboh. Beuet bak kubu huköm jih sunat. Sunat. Lam kitab-kitab fikih mazhab Syafi'i, beuet bak kubu nyan sunat. Geutuléh lam kitab, dan lôn hafai mata-mata kitab, "Wa tusannu ziyaratul qubur lirrajul wa yukrah linnisa." Nyang meunan geutuléh. Ha, meunan. "Summa yusallimu az-zair. Wa yaqulu, 'Assalamu alaikum ahlad diyar, assalamu alaikum ahlad diyar qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun.' Wa yajlisu, wa yad'u ba'dal qira'ah, wa yaqra'u ma tayassara minal Qur'an." Troh keunan bi saleuem. Troh lheueh bi saleuem keunan baca Quran peue nyang na jeuet. Wa tusannu doa. Wa yad'u lahu 'aqibah, dan sunat meudoa lheueh baca Quran. Pakon? Fa inna du'a ba'dal qira'ah ajib, karena doa nyang tabaca lheueh tabaca Quran bagaih teurimong. Sunat huköm. Lam mazhab Syafi'i sunat. Lam mazhab laén juga sunat. Nyang meunan. Nyang na khilaf sagai peundapat ulama, teukeudi tatueng upah, tacok péng, nyan sagai nyang na masalah. Keunan ureueng tueng upah. 7 uroe 7 malam, aduh. Tueng upah beuet bak kubu, nyan na khilaf. Teuntang beuet bak kubu, mandum peugah sunat. Mandum mazhab peugah sunat. Hana nyang peugah meukruh meusaboh, hana nyang peugah hareuem meusaboh. Mandum peugah sunat. Karena baca Quran nyoe ibadah. Ibadah. Dan jak bak kubu nyan ziarah kubur ibadah. Pakon? Tazkiratul maut. Ipeuingat keu maté. Nyoe taingat keu maté teungoh tameu'en chip, padahai teuingat keu maté teuma. Chip bak jaroe teungoh taingat, nyoe lôn pasti akan maté, uroe teuk, bisa-bisa maté tiba-tiba. Han teuingat tu. Sunat muakkad. Sunat muakkad lagèe biasa sunat muakkad. Sunat huköm nyan. Cuma teukeudi geucok péng, geucarat ngon péng nyan paki. Lam mazhab Hanafi makruh, lam mazhab Syafi'i mubah. Boleh. Lam mazhab mubah. Lam mazhab Syafi'i mubah. Dan hareuem saja. Mazhab saya boleh peugah sunat, jak bak kubu. Tapi peue na pendapat jak bak kubu nyan hareuem. Deungoe-deungoe kalau nyang jak bak kubu nyan. Nyan teuk kon jak bak kubu hanjeuet. Teuk ziarah kubu bagi ureueng inong. Nyan kon ureueng agam tapeugah. Ha, hana pengaruh keu ureueng inong meuhé. Ureueng inong adak hana meuhé pih geujak bak kubu, seulaén kubu Nabi, seulaén kubu Rasul, seulaén kubu ulama, seulaén kubu aulia, di ateueh peundapat kuat nyang na lam mazhab Syafi'i. Huköm ziarah kubu bagi ureueng inong, seudang kubu nyan kon kubu Nabi, kon kubu Rasul, kon kubu ulama, kon kubu syuhada, kon kubu aulia, huköm jih makruh di ateueh peundapat kuat. Makruh keu hareuem, makruh. Di ateueh peundapat kuat makruh. Meunyoe nyang geujak nyan kubu Nabi, meunyoe geujak nyan kubu Rasul, ureueng maté syahid, ulama, nyan lahé syiar, huköm nyan sunat. Walau keu ureueng inong, seulama masa watèe geujak bèk teubuka aurat dan bèk timbul fitnah. Ya biasa. Ya, meunan. Teuma na ureueng peugah hareuem. Nyan payah tanyong bak ureueng peugah. Payah tanyong bak ureueng peugah, pakon peugah hareuem.